Boubko, pozri sa, čo to tam leze? Včerajší deň. Veruta, prišli husári. Hledajte, co husy pasou. Ale teď tam pravdiví husaři. Aj ten regiment, ktorého som ja slúžil. Aj ten kapitán, ktorého som ja obsluhoval. Kosačí milíc. Myšali to, tyžka bude rada. Vraj prišli verbovať. A co ty se tropíš? Ty se hlavu z toho robiť nemusíš, ty môž vojnu za sebou. A děvuchu máš švarnu, tuž co chceš viac, ožeň se. A čo Kuba? Přece by si nevzala toho hňupa. Veď už toľko neďakujte. Aj hús mávame. Aj hús? My sme ešte hús v živote nevideli. Že nevideli? Aha, tam to idú. Aj bičík mi zláma. Veru aj bičík. Ešte ma aj byli. Husári sprostí. A byli. Pofúkáme uši Kupkovi, aby neboleli. Len fúkaj, Dorka. Fúkaj. Muže se nebojí. Nikdy nevíš, co se z něho vyklube. Staré ženské to aspoň říkají. Maria Pána, synka Kurika. Co to zpíváte? To nejsou Vánoce. To je